pas hujannya benar-benar besar baru tuh anginnya kencang, tapi dari laut sana langsung ininya juga langsung jatuh. Apa itu yang jatuh teh? Gapuranya. Gapura. Iya, Menimpa apa teh? gapuranya. Gerobak sama motor tadi. Tapi Gro- kalau sebelah sana kurang tahu. Gerobak apa teh? Gerobak yang jualan ayam, makanan ringan. Kok ada ini nggak waktu pas kejadian ada orang yang Nggak tertimpa? ada korban, cuma Ada ya? ada motor parkir aja jatuh. Becanya ketimpa? Itu becek gimana? Beca bapak? Iya. Nggak pas posisi Atas hancur. posisinya bapak emang lagi nggak di beca? Saya lagi keluar dari beca ya. Oh lagi keluar. Keluar dari beca ya, nggak duduk di beca.